sa takna sining alas 5 ari na naman kita karon sa aton sining mga kabombo sa Sinima Tinion. Maghahatag na naman kita sang temprano nga pamaskwa. Bangod nga rin na dring aton sining winner sa 1 to Panalo Part 21 promo balde-balde pa premyo na may cash siyahan pa si Nanay Delia Longno sang distrito sang Lapos. Din gid gani si Nanay Delia sa Lapos, ma'am. Oh, Progreso Lapos. Progreso Lapos ba? Sa mga taga Progreso Lapos nila, namo nagapamatik ang gawpon sa buong saton sa Facebook Live. Ari isipon na naton ang 500 pesos nga cash nga premyo ni Nanay Delia Longno. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. 500 pesos. Ano mo ang 500 pesos? Ibakal ko naman isang proof of purchase. Kag sobre. Anong proof of purchase mo nga ginpasakop dire? Damo. Ang silver swan, sukang puti. Amo nang pinakadamo. Kag ang kape nga sari-sari. Namit Nescafe stick. Namit man ibutang sa mga linuto ang silver swan sukang puti. Oo. Kapindili ko sa adobo, no? Oo, ako niyan perme ginaloto. Ya, kuan lang Ano? Ang isda lang nga pinaksyo. Bao. Ano iba ang totoo na man? Paksiw kung paksyo. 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 Kung may kontraka. Paksyo. No? Kaunta paksyo. Ari pagid. Hindi lamang 500 pesos ka cash, kundi mayara pagid sang isa ka balde nga urukan puno sang grocery goods. Ano mambal nimo sa mga kasilingan nimo dito sa may Barangay Progreso sa distrito sa Lapos? Buligan ta kauyat nay kay mabugat ni. Mga kakilala ko da sa Barangay Progreso Lapos. Ang akon mga inablos da, si Julian, si Merna nga mangod ko. Nag-entra man na sa bombo pro ay pisa ko nung kadaog. Kagang akon da nga magulang sa Bilya, Arbalo, entra man na para sa bong bago lang sa nag-entra kay bago lang sa nang pawan na gayo. Kabay pa nga sa sunod sila naman madaog. Oo, Basta pasakop lang. Oo. Basta may intra lang kay karon hindi na sila kadaog kung wala sila intra, di ba? Oo. Basta radyo. Basta radyo, bombo. Star FM. FM, it's all for you. All right. There you have it. Salamat, Ged. Salamat, Ged. There you have it. Si Nanay Delia Longno sa Barangay Progreso Lapos. Ikaw nga nagapamati. Ikaw nga nagaupod karon sa amon sa Facebook Live. Ano pang ginaulat mo? Gusto mo bala? Ikaw man diri isipan ko 500 pesos kagaan ng isa ka balde nga urokan. Ano pang ginaulat mo? Was-was na sa paghimo sa imo sa entries. Kay base sa sulod, ikaw na ang magadaog.